pierres dressées, des tours immobiles, que la vibration soit. Le tocsin veille calmement indocile, et que le seuil s'ouvre en soi. Le métal retient une mémoire enfouie, que le souffle la délie. Et chaque battement discret agrandit l'espace où les ombres se replient. Le bourdon descend lentement invoqué, comme un cœur hors du vivant. Il appelle ce qui doit être quitté sans bruit, sans commencement. Le glas s'élève en cercle fermé, chaque son devient passage, et ce qui tombe est consacré, chaque note vient le graver. Mais les voix se lèvent, d'innombrables flux, qu'aucune source ne nomme. Elles se heurtent, se dissolvent nues dans l'éclat vide de l'excès de paroles. Les signes passent de main en main, sans être lus ni retenus, comme des fragments de demain, déjà perdus avant d'avoir vécu. Les alertes tournent comme des flammes, sans foyer, sans origine. Mais leur écho est absorbé par un oubli permanent. Les cloches persistent, voilées, fragmentées. Leur appel se fait plus rare, mais leur chant demeure emprisonné dans l'épaisseur de ce qui nous égare. Suis-je la cloche ou le passage entre ce qui meurt et ce qui vit? Un point suspendu hors du langage, où le sens se démultiplie. Quand le bruit cesse d'être un vacarme, quand ce qui relie prend forme et refuse de mourir. Alors je trace un geste intérieur, comme on ouvre un sanctuaire entre les formes et leur lueur, dans un retrait brutal mais nécessaire. Le silence n'est pas un vide, mais une présence en retrait, une chambre où tout se décide sans jamais entièrement se révéler. Il recueille, il rassemble, il scelle ce que le tumulte disperse et transforme en matière nouvelle ce qui sans lui se renverse. Plus le vacarme étend son empire, plus le seuil se rend visible, plus le tumulte se répand, plus il s'y creuse un espace, comme un noyau impatient, que rien ne brise ni ne remplace. Suis-je la cloche ou le passage entre ce qui meurt et ce qui vit? Un point suspendu hors du langage,
nom s'efface enfin, que le silence prononce. Il reste une onde sans chemin, qui traverse et qui renonce. Ni voix, ni forme à retenir, rien qui s'impose ou demeure, mais une lente résilience à venir, dans la matière et dans le cœur. Comme un appel sans origine, que le temps n'use ni n'éteint, ce que le monde abandonne ou incline continue de vibrer encore plus loin. Et dans ce presque rien qui persiste, au bord du vide et du non-sens, les anciennes cloches subsistent sous la forme d'une résonance.